Salam sehat, selamat datang di Raja Ratu Channel. Pada video kali ini kita akan membahas obat batuk pilek tradisional. Tapi sebelum itu, silahkan di like, share, komen, dan subscribe channel ini. Daftar obat tradisional untuk obati batuk pilek. Yang pertama, asam. Dilansir dari buku Tanaman Obat untuk Influenza tahun 2019, karya Herti Mariani dan Lucy Kristiana, bagian buah asam atau asam jawa banyak mengandung asam anggur, asam apel, asam sitrat, asam suksinat, asam tatrat, protein, dan gula invert. Kandungan zat dalam buah asam yaitu flavonoid dapat dimanfaatkan untuk menghilangkan rasa sakit atau analgesik, anti radang, dan membantu pengeluaran keringat atau diaforetik, sehingga sangat cocok sebagai obat dalam penyembuhkan penyakit batuk pilek. Cara konsumsinya adalah dengan dijadikan bahan campuran jamu kunyit asam. Kedua, jahe. Tumbuhan jahe terkenal dapat mengobati batuk pilek karena memiliki kandungan zat-zat baik. Jahe berwarna kuning atau jingga dan beraroma khas dan pedas. Jahe bagian rimpang berkhasiat sebagai obat karena mengandung minyak atsiri 2-3%. Terdiri dari zingiberin, kaempferia, minyak damar yang mengandung zingeron, pati damar, asam-asam organik, asam malat, asam oksalat, serta ginyerin. Zat-zat tersebut dapat bekerja sebagai anti radang atau antiinflamasi dan menghambat pertumbuhan bakteri penyebab batuk pilek. Cara konsumsinya adalah dengan menumbuk 1 ruas jahe, kemudian direbus dengan air sebanyak setengah gelas atau bisa juga dengan membakar 1 ruas jahe kemudian ditumbuk dan direbus dengan air sebanyak setengah gelas dicampur dengan gula jawa. 3. Jeruk nipis. Dikutip dari buku Ramuan Tradisional untuk Mengatasi Aneka Penyakit tahun 2007 karya redaksi Agromedia, buah jeruk nipis atau Citrus aurantifolia memiliki khasiat untuk menyembuhkan penyakit batuk pilek. Jeruk memiliki kandungan senyawa yang meningkatkan sistem kekebalan tubuh dalam melawan sakit dan radikal bebas di dalam tubuh. Perasan jeruk nipis dengan madu merupakan racikan obat herbal untuk meredakan batuk pilek secara efektif terutama bagi balita. Cara konsumsinya adalah dengan mengonsumsi buahnya secara langsung atau dapat diperas jadi 1 sendok dan dicampur dengan madu. Keempat, madu. Madu merupakan salah satu obat batuk pilek alami yang cukup ampuh untuk meredakan gejala batuk pilek. Kandungan antimikrobanya bisa membantu melawan virus penyebab batuk pilek. Rasa manis pada madu membantu produk saliva yang bisa mengencerkan lendir sehingga mudah untuk dikeluarkan. Cara konsumsinya adalah dengan diminum langsung atau 1 sendok teh atau bisa dicampur dengan air setengah gelas belimbing. Kelima, kunyit. Dilansir dari buku Herbal Indonesia Berkhasiat, Bukti Ilmiah dan Cara Racik Vol 10 tahun 2012, karya tim penyusun Trubus Swadaya. Tumbuhan kunyit pada bagian rimpangnya memiliki banyak manfaat. Beberapa kandungan kunyit adalah minyak atsiri, kurkumin, demetoksikurkumin, arbinosa, kalsium, natrium, dan kalium yang dapat memberi efek herbal seperti menjaga stamina, hepatoprotektor, diuretik, antioksidan, anti radang, imunomodulator, dan anti kanker. Kunyit juga bersifat antiinflamasi. Selain itu, kunyit juga memiliki kandungan antiseptik yang membantu mengobati infeksi virus. Kunyit bisa mengobati hidung meler, sakit tenggorokan pada anak ketika balita batuk pilek. Cara konsumsinya adalah dengan memarut 1 rimpang kunyit, lalu diambil sarinya, kemudian direbus dengan gula jawa 1 sendok yang sudah dipotong-potong, dan setengah butir asam jawa. Nah, itu dia rekomendasi obat batuk pilek tradisional yang bisa dibuat sendiri di rumah dan dijamin manjur. Selamat mencoba, salam sehat.